kindlasti tahab ise ette võtta, hästi Karpin astub vastu ja kiires on juba eelmäe, Ehtmalt suurepärane sööt. Ja sööt, see oli nagu kohe joon lauaga välja mõõdetud. Veerandast, kas jõuame veel siit korvini, viskini jõuame, Roosental väga raske viskis on lauas. Tannastel on selle rünnaku. Väga hea. Hea sööt. Aga Karpin tuleb paneb üles katte, Erkma hakkab sealt läbi murdma. Kas läheb ise lõpuni välja, ei annab veel söödu äärde. Ja kolm punkti, Robin. Katte kattest liigub Erkma nurk edasi eelmäele ja suurepäraselt lahendatud pool. Ta mängib juba väga palju kogu aeg. Et nüüd tulema pealt ja kui ta söödab, kui ta viskab ise, on ta rõõmus ja kui ta söödab, on ta samasugune hästi mängitud. Ja Tassilt päris... Isuma võib-olla isegi, eks? Aga vahetus ka! Hugo Erkma tuli siis mängu ja mängib Tassi vabaks. Väga meil siin ei ole. Ei ole ja oskusi ka ei ole, olgem selles mõttes ausad ikkagi, et ega... Kui on lühiks, et kui on pikalt, hea see. Hästi mängitud. Sisse ei pannud. Ja see on nüüd ilus. Väga ilus, väga ilus. 3-2 maa ala mängivad, aga nad... Ja need ei ole ka mudilaste Euroopa meistrivõistlused, vaid siin on juba U18. Ei, noh, see on ju, ütleme, tuletame nüüd... Urgitses palli Erkma ja lõppukokkute saabki palli kätte ja... Läheb ise lõpuni, ei annab Saaremäelile. Saaremäel läks seal väga sellisele raskele viskele. Aga pall Eesti käes. Karpin, no nüüd võiks ette võtta. Kolmene mööda. Ma ei näinudki seda, et keda see Karpin kattis, aga see mängi ei täpselt sinna punkti selle esiteks tule vaatama, kas tuleb jälle üle. No ja nüüd on, ikka on nurk on vaba. Ikka on nurk ka samat mulle. Javu pörkiga läheb alati sisse, sealt ei juhtu midagi. Nii, Ensik oleks võinud võib-olla sealt palli. Roosent seal... Ennem juba oli see mingi asi. Jah, ei tea juba. Nii! 39 numbri all. Ja nüüd ootame siis 40. Võiks ju tulla. Hästi komplekteeritud võistkond. Ja hästi nüüd liigub kiiresti Eestil pall ja Erkma veel taid. Tant aru, kas ta oli sööt või oli ise? No ta mõtles vist. Ja on vaba trell all veel Karpinile. Ja Karpin paneb ära. Kiiresti vastata Erkma hästi Karpinile ja Karpinil on. Aga keerab mööda ja 12 sekundit aega. Trell. Pakatoon ja. Hästi jälle Erkma kaitses tegutsemas. Ei lasknud Stojanovski piskele ja siis veel vahelt lõige ja nüüd tehakse siin juba päris ilusaid korve. Selle pool ajal vaid 45 sekundiks ta väljakule. Abi sinna selline 3 sekund ala sisse, et see on ükskõik, mis vanustus on. Oi, oi. Mõte oli hea, aga vastane oli liiga lähedal. Ja Karpin jäi täitsa vabaks. Hästi harutavad eestlased lahti. Erkma veel Karpinile ja veel Karpinilt. Kert Kullamäe, Eesti koondise abitreener, enne mängu ütles, et siiani sellel turniiril ei ole Poolal. Taispan üles katse, kas Erkma läheb sealt lõpuni ise, ei jääb natukene toppama sinna äelda, nüüd õiab Tassi. Oma osa oli siin ka Tassile, et seda palli sinna ei saanudki anda. Erkma võtab jõuga lihtsalt palli vahelt ära ja Kullamäe läheb lõpuni välja ja surub ülevalt alla veel ka, nii et palun. Ei seal hetkeks tema vastu siis lõpuni läinud ja võtab nüüd veel palli siit vahelt ära. Erkma, kas läheb ise lõpuni, kaks meest on vastast, ei Kullamäele ja kaugel, teile on viie pealt ära. Hästi suur mees keerab, aga meie Mattias Tass on sama suur mees vastas ja nüüd... Ai, päris optimistlik Saaremäel. Kas kasutame selle hetkelise ülekaalu ära? Paistab nii, kui saab hea söödukorvi alla ja Erkma lõks on palliga enam edasi. Erkmaale nüüd natukene ei võta sööt välja. Erkma saab selle kätte. Eelmäe raske vise. Erkma läheb sealt ise tegema. Raske siis Eesti siia tänasele poolfinaali. Mängima vedas. Erkma. See on ikka Euroopa korvpall on see. Et kui sa eksid sekundiks, eksid või jääd magama, on kõik. Üle tuua, aga 8 sekundiga. Väga hea, hea, see kuhiselt pakku. Ja ma alas edasi. Erkma teha sööd sinna ka. Erkma. Passi seal otsitakse, kas ka leitakse. Aga. Meil on 10 sekundit teinud mängida. Erkma. Hea sööd kuhile ja kuhiselt. Ei too 2 punkti ära. Vaja siin tõesti juba 20 punkti. Tahtis kohe väljakule tulla. Ensik alt ja Erkma vaba hoidu ja sööd veel. No jah, nad tõmavad nii. Lõpetada, Erkma.
Tassiga hästi kokku mängitud ja Tasse üks kohe tuleb Tassi, võt nii ongi kõik, ongi murtud tegelikult see maala maala pressing, et nüüd nad mängivad lohutus oleks eilse kaotuse eest ja Rosenthal ei maalt esimene lisa Ma seal nüüd veel Tassiga kokku mängimas sööt Rosenthalile. Eesti tahetakse korvi siit, aga Tass ei ta-